Benvenuti, benvenuti sul canale di Grananas e oggi siamo con la seconda partita della terza divisione e questo ci apre il culo Ma sincerano, no, chi è? Busquets Busquets Raghi, dice il difensore Vai, ma ti... non ci sarai più Vabbè, comunque devo concentrare là, ma non dà Ma è... Cominciare la seconda partita della seconda della terza divisione Della terza divisione, magari è la seconda Perché stiamo zitti Vai Passa No, ti pare Non mi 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 pare E' che cristiano Un po' Un po' Un po' Un po' Un po' Guarda Chiara Non si sa Guindietto Non mi pare Non mi pare Non mi pare Olè Così, quando Non mi pare Vai E segna Che cosa Ma non mi pare Sei un prezzo di me Dimmi che non l'ha fatto Non l'ha fatto veramente Sei un prezzo di me Vaffanculo Da, ma che stavamo un po' Stavamo Eh, bravo Oh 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 Via Olè Olè Perchè a lui Io ho dato giù A Va bene Anche Ciao Che palle stavartissima Siamo mai Stavamo che hai giocato Dove Non va 10 Non va 10 Siamo mai Siamo mai Guardate che via cuero No Va bene Farlo per lui Non è stato più di testa No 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 Perché sei andato avanti Quello là Mamma mia Rischio Mamma mia Rischio Rischio Se neanche essere meno Aia Beh, buona, buona, buona Buona l'idea E' buono, benze, ma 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 Molto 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 Non Molto Nel Per Se Sve Davvero Roberto E' buona scalp Il tech No Il O Bu Wool Ti piace proprio male comunque Che cazzo da fa Però sta partita sta gioco un po' male Ho capito ma come fai il tuo caldo Non sei manco un tuo cazzo di canna Questo lag del merda Eeeh E mo gli entrano tutti Mo pure dai centrocampo direi e entra Se solo stasera fosse mezza scassata Mamma mia guarda eh No se solo non fosse Non c'ho voglia di comprare un'altra Che so che si va un'altra volta nel caso Vabbè Eeeh Oh che si moda Guarda c'è cosa muovo a prendere C'è stavo Che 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 Passa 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 Eccolo Vabbè Eccolo qua Dietro Passa dietro Eccolo tieni Tira desterno gol No ma come cazzo Lo sposto un po' per tirare desterno Di sinistro No ma con l'incenzo Ragazzi Metti in mezzo Do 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 si chiara mobili portieri mobili trambano a sto punto che cazzo esce così ti sei in cura battere di merda ahahah questo è delirio a pieno ordine di lavoro l'olio nuova salari e non è vero che cazzo mi pare il copio dei cinepanettonio e ci vedi gol dai sono già qua su eeeh 4-0 te lo metti qua ooooh kail ooooh mamma mia eh no non è finito va bene un taro troppo palla palla e tanta kail zero vai nuova partita kail ma non è da commentare ciao bella ciao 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 ciao